Ani bwsaino laba tanyano tano hinwi majra berkha bo, tabo bo kunu tanma bo kwrwi. Phungai bo kamo thangkha, aichuk bachagwi 5ta o kamo thango bo, bachakhaino. Hinkhe chwng kunu phano sai si maya hinkhe dibor wngkha, diborni 12ta rok baji khna aphuru. Aphuru si cherai rokni khugo khanago rubber tanjak, rubber tanjak hinwi ang naharnai ma tanjak. Hinkhe no ang narai khe tei bo cherai rok bo kok salai tongkha. Hinkhe no o malik rok thang naiya konwi rubber tanjak tanwi tanjak no hinkhe nai phaikha, nai phaiwi ani nok naharwi kutugo yapha tam tamwi. Ano naharwi kutugo ani bwsaino tano hinwi dus paiwi naharwi kutugo hinkhe no ang sakha. Chwng le kha bo khaima bo kwrwi, sokma bo kwrwi, nungma bo kwrwi, chwngno bahai khe naharwi kutuk kha ba. Chwngno le ta paidi hinwi ang teibo sakha, kwtwi kwtwi khe saro ang khaino. Borok khaino hop hop kutuk laio. Hinkhe ang teibo narai khe tongkha, bongni kokno mungsa sadiya hinkhe ani bwsai rubber tanmani proman phunukna nangano. Sabo nuk, o tanma dino bo borok nuk, sab bwtwi borok nuk, horo da nuk, salo da nuk, o borok proman ekdom phunukna nangnai. Proman kari khaisi ani bwsai rubber tanmani bo ang bo gosinani. Proman kwrwi khe ang bo gosiya. Ani bwsai horsa kamo thango phaio, bo mungsa accident wngkha, mungsa dera khai, ani nukhungni manwi bo mungsa dera khai, bini sago daitto. Thana FIR khaina nangnai, ang bo kiri bilai, ani bwsaino lama kasui bunani, tongnani hinwi sao, ang bo kiri. Hinkhe aswkno ani jotono kok kwcharmung. Hinkhe bini mung kheno. Ma ringmani no media rokno puila thanai sal sakango ano ereng ereng majra ano beru. Aboni bagwi nokno ma ringkha laba tangphlaio, hwnwi tangphlaio hwnwi. Media rokno ang ma koikha, norok phaimani belai belai ani khana hamjakmani yakni chibai yapharo nokno. Aisa laba tamphraijakma le saboni tamphraijakha? Pushpa Charan. Hwnkhe sabono kok silsakha je bini laba tano hinwi sabono kok silsa? Silsamani ano silsago, Suresh Debbarma tamphlai hinwi ano. Hwnkhe aphuru le boto saka social media chwng nukmankha je tankha hinwi. Tamni bagwi haikhe kok silsakha khe sai khna prothom ni simi. Ani first yaphang ang sai khna do. Yaphang wngkha machine hoite do bo. Ang machine, bini machine o ang nana bagwi bo prostut kwrwi. No bo first time machine, machine somno daityo bo village kuma si machine nahanani. Bihik soi toi diwa konwi tu phaikha. He, ar pore khe bihik village kuma no manya, village kuma o date ya, o date, o date ya, o date khai tongkha. Bono, bo man somon thana nai tongkha. Emon ang hal manwi manda kam khai tongo. Prai 3 bosor chori tongo lagoto. Ang garamo bo ma tongya, phungai khe kamo thango, sari phaikhe lokoi thu, sanja hor wngo, omo hai. Ar pore anongni borokno bini dugan thangkha, ani poribar bini dugan thangwi konai aphuru sakung. Nasairokno kisa phone khai sadi, ani dugan hapgadi. Hwnkhe ang hapkha, tamo kaka. Ano tei bridge kuma mohai mohai tang tongkha obosta. Man somon thana nai tongkha. Ani machine nwng narwk sidi baba, nini bo jaga kwbangma albaini lang thango hwnkhe ani jaga bo kisa bol didi. Hwnkhe busukai machine chukpai rikha norok 17,000. 17,000 jaga ang 2,000 chubanai hinwi. Hwnkhe 17 dui thangkai 14. No tongnani karai. Bang 14,000 ang gosika. Tei magana beneficiary 1 taka lang nangya bini jagano bai dina bo gosijak. Saboni jaga? Pushpa Choroni. Oh. Bai bo dikha eksas ari khiklai dikha. Koni dikani jagano. Ani machine sarampuru ani geloi, mobil, langol paini nangkha. Tei pun masa thangkha. Tei ang mistri kam khaiwi khoksa khoksa lang tongmo bo pati rang baikha. O bisingo machine al baini bisingo dabra dukhini jaga baini phuru thok kwrwikha. Ebong o thokno naidi hinwi sakha ang bachamarino naklainai bai tongo. Ang le thanani cycle bai khe hak charu. Level wngkha nwng kisa thangwi rikho. Akasno dagijak ang Pushpani wngkha bini chamrino. Hwnkhe ang dagikha. Thamani le 7ta o di himani. Bike bai hwnkhe to adha ghonta, 3 ghonta lamkha, 12ta phai sokphaio. Hwnkhe ang ni hwnkha thok tu phadi. Thok pai tongkha. Himani jori jago. Abo jorikha. Ang nera khe tongo. Ar pore khe dukhi sabo mari ani jaga re nwng kisa daityo khe baidi. Chwrai rokno ang bihas khaiya. Kang paida baino ba baiya. Hwnkhe ang dabra dukhi sabo nogo kothok khwnwi bai bikheno. Ang nogo hindi lang logo hisab khainani puisani. Hwnkhe ang thangkha. Thanani hin tong bini nogo. Hwnkhe kothok khwnwi baisra manya kho. Bini kok bai tongo, malikni jara adesh rima bai se kam ma khaiya. Bo jaga malikni kok bai se ang ma kam ma khaio. Ang machine malik khe tamo ba. Hingke bini kok bai tei kuta phungni bai kheno bono yaphai tangnai hingke bihik rok phai tang thanglai. Alma bai khe tahan ta. Ahai wng thangkha. Oh, hingke tei kaisa kok. Je borok rok saka je chuwak nungwi yakonoi da twi rogo tana rok thango rok hinmani abo bwswk twi kubui? Kubui ang sai tongo abono. Abo yaphang simi chetroi phai tongo. Norokno sanai srai srai. Ang kunu tatal saya, tatal sakhe thumno katharo ang bachai sabo ang Khristian ni bwsano ang kunu tatal o jaga ekta bo kwrwi. Pura poriskar kokno sabo ang. Kubui kokno tini. Ang kubui kok abo thangkha, oro khai 3 dini ang al baikha. Chini changno ang kukui changno dagi dihika thani bono naidi miya to jal jak thangkha no. Hingke dagi dihika, dagi dihika yagulo phaiya. Hingke phungo khaino langtrang thangkha bihik rok bo 500. Hingke Jampani bihik phai sung phaio Puspani bihik. Ang al bai tongo, nwng jodi khana 2000 teka lang di miya khe machine loss tang thanai chung. Ha, sabo sa twlang nai hinwi? Ha? Sabo sa machine twlang nai hinwi? Puspani bihik. Nwng po ang si chukpaijak bwle 6000 teka advance lang dijak nono nwng tamni tangna tei 2000 lang maya ba. Sakha ta. Ani kheto poni bikani bai ang loss honani machine no diya. Machine yapha diya, khana lang di miya kha. Ar kasa lang di nai miya buini thai al bai khe matro no. Abo to kok ya. Tini ari bichara kothok thungsa bai ang buini tini langnani ani khe man somon kwi diba. Hisab nango. Khetono ek chas ponono nwng buini ari bichara bai ek chas di maya sara nwng langsi nai miya. Hisabo. Ani guide theke pun tun phalo mistri khoksa khukchu langa jimani thang dikha 6000 teka. Tei 2000 langmaya bai phungo kai o sari kai ang phaikha. Phaikhe saka, naidi. Kaino saka, o kaya, al baina da baiya. Acha. Tei kaisa kok, kwcharo kok kebeng mung kha. Je labra buphang tanma hinwi kok silchamani, abole kubui kubui da? Abo ang sai tongo toni ko sanai. O kaya, no al baiya khana langphuru hin saka direct. Poriskar kok saka abo. Hingke aphuru buaijwk rok ano tamo saha, o bekrok bwsa langna phadi hin sa rano. Ano bo bekrok bwsa thani buaino bo tamo odika. Ang bini buai hai. Bo se ano bekrok bwsa hin saro. Sanai le sabo? Pusponi bahajwk. Second ang direct sai tongo. O machine abo phungo hai kheno twrang phaikha. Machine twrang phuru bo saka, Pusponi bihikno ang saka direct machine ta twrangdi, nono lang rijak 6000. Tamni twrangnani chukti nwng bai kok palaijak. Tini wok masa ang 100 taka phano bainai dinai. No ani bainai sara nwng hisabo ano sungya twrangno mano. Di de mano, oino mano, borokno. Mano mano, abo kok khwnaya. Abo choriya. Abo aino kwrwi twrangnani. Ar pore khe bihik twrang phaikha, phung aisi sri, machine, wngko, Basamari bai, wngko, bakrajwk machine tang thangbaikha, ang saka machine ta tangdi. Aphuru kai, ei, emon ji kok saka, ano emon ji hinka, tei ang saka to twrang tangna khai. Kintu ang jeto al baimani, nwng baima di bini sapai. O kok thaichari saka. Aphuru kai ang saka ne nahajuk sakang uku. Ano bekrok bwsa hino. Nahajuk ni hindi hin saka. Bo phuru ni hin manya. Ni hin manya bo. Ang saka ni hin nahadi nai. Nahal manya bo phuru. Tamo khaiya phuru. Hai miya bo. Bo ano abono hai tei kai chwng achuk laikha. Chini gramo chaudhuri tongo mama, bini thini achuk laikha chwng. Bichal. Buini bichalo chini bo sarai dinani. Bichal fees dijakya. Ebong bichal fees dijakya mane sarai dinani. Ang bichal nai diya. Hinwi ang saka ta. Hingke mama chaudhuri bo saka nongni sarainani machine o hoite bo gosiya jaga bo. Phung chata batai phai. Hingke ang saka nwng tamo gosiya se bui pach jon si tongo hingke chaudhuri ni sajon to jogot si mani tongo nwng kaisa mani ya tamo hino ko. Ma mani nai. Hingke bo gosiya. Bichar fees kwrwi khe ang bicharo tongya hinwi. Acha jai hok tongya khe tongya thani hin saka.